Sarupathar APHLC atum pen victory rally kapaman pon. Non hetjong general election Lok Sabha kapaman pon along Sarupathar APHLC atum kehai parpik pen ajok pini Chiti niphai 10 arni lakha kethom Dilaujan Pathu Aklam along APHLC asong atum pen rat ameipi mate victory rally kapaman pon. Bangso amei along alohi sarpo aman peng pen kachetongdun tiripi ameiphu J I Kathar, Rajesh Tisso, Kursing Timung, Rajesh Timung, Samson Teron lapen anparta ke-ongdung APHLC along klemrapet abangphu bangphi atum chetongdun pen mesen me-et pensi pachun ponlo. Bokajan pen birta pangdak pon Lawrence Lekthe, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Saphapani LP School PS. Lasi, alanglitum aphan, ilitum anong nam pichir pon-ikpo, ilitum asar pen, ilitum Sarupathar angkang along, rong asar, General Secretary akehai Lobong Teron aphan ta neli choningri detpo, nangli lapu-an kevang pen, athengno kevang pen, nelitum asar along kachirap dunji aphansi, alangli Kro Sangho aphan ta choningri. Akehai Y Tokbi, alangli hanu. Lasi ilitum asar pen akehai Y Tokbi aphan labangso anong nam pichir iklo. Elwin Teron kethan a Sixth Schedule pu ta pu un-elo, J I Kathar kethan a Sixth Schedule pu ta pu un-elo, Sixth Schedule ke isi ave. Lapen nelitum aphan pulo, half truth pu ta lata, hala amonit atum ke thekthe pusi half truth pu nai pudunlo ke. Neli halaso alam ta pele thupo. Kopi apotsi half truth pu pu ma. Dei, anke non kipu abang ke, ilitum aphan la, kopi apotsi India government atum Sixth Schedule kapivirji ning kehang vere. Kopi apotlo. Lapen ladak ta itum aphan governor ta sohi ingtungte, ba Assam government ta sohi ingtungte, arlo kaselam ta kopi apotlo. Athema, ilitum jongsi Sixth Schedule ateng dolonglo pulo tangte, ilitum methang adet dovekpo. Lahelo. Itum aphan emethang adet nangpedo ingtungte. La apotsi hala law ta nangpaselam longle. Lapen nangchekroidun ingtungte halatum. Seta halatum ta jokje. Amatsi lapu-an do thingbomlo non mate. Ante Sixth Schedule kopi apotlo. Kopi apotsi itum ke laso Sixth Schedule kaselam-ilo. Lale non chethan thu ana. Program ta. Lapen nelitum kethan kecheng ke election cho chedandun nangpo aphan ta kali. Election haiji chedandun nangpo aphan ta kali. Nelitum kamatha abang ke ahok a Sixth Schedule alam thanlote, ilitum a council CEM, EM atum ta aning arongji pusi ketin nelitum. Amat ba rongji eli abang aning oi thurong, aning thi thurong. Alanglitum kedamtang ahut ilitum Sarupathar along MP election kechedan ahut nelitum a candidate kachinghon nai, nelitum party along man kangtui nai, party president akehai J I Kathar sir kehai ta ake-ong parpik ajoinesi pini nelitum labangso, ini ke nelitum areal keklang pusi labangso party piji pulo, amat kheti chingkhanong hai kebai, kheti apor amatsi nelitum abang ajak ta dingcher amatsi, non la kheti jut abangsi nelitum la kemrapet damrapet kadokave anesan chorapet nangpo labangso a party si pini nelitum abang ke victory rally pusi nelitum kepaman pon. Te pi kir pusi. Nelitum dak areal seat do, nelitum ta paklang ponji. Lahenlo nelitum areal seat na. Lahenlo. Ongdung nelitum theklongji. Nelitum 4887. Nelitum APHLC atum. Lapen BJP atum 1900 pet kelong. 2000 lele. Lapen kadokave opposition hala, kadokave party chelangpet pe hadi, nangli la APHLC la chitim dana phurun de pilang. Kade labangso MLA election ahut ke lapen, lapen bisi si kelongji ma mate ekdom sote ma mate. Nelitum, mane APHLC ahut ke di non dak ke nangkebatlok nang dak kekom kali la. Non si nangkebatlok lang apot bisi si longthuji. Jong hele latum than top te di. Oke, kroi bang avelo. Labang, wan abut nanglitum longlok ke kopi kene ke tong. Lake rat atum ke chini lap lo mane than jok lo hala. Jong hele palu hedi development amen le than dar jelo. Atha ke BJP meeting dunji, ata vote ke pipe latum. Ining ta rong mini. BJP dun ji. Anda la ration card ke nangthan ji ta apu ke ther ta hedi. Ape Orunodoi nangpipe ji. Ration card sang nangpipe pu ke ther pa di. Rong asor luwak mati. Ini ke than ke une ta nangthan pen apu ke ther pa tha ke meeting dun ji. Tame abut ke jokje, abut ke APHLC jok berarti. La lo. Labangso victory rally ta si paman so ma mate along kaprek kaprek. Along kaprek kaprek ke la areal keklang mas kepaman tang dolo. Ako non penang adim bang non dothuji. Lapen nelitum akta mata rak, non chiklo ni ba philo ta ako theta rally dothuji. Pini ke nelitum ke ladak suki kevan ke nelitum, pharo throk suki kevan hedi. Labang ini thai avedet anlo, mane asuki khali avedet anlo. Pulo ke yang lima than lo he. Lasi, homosti bihek pen ke, la-an amonit kechetong, kechetong piklo si nelitum theklonglo. Lapen, pini kechetong an amonit atum ke ador kedo. Hem along a family along, head of the family. Isi hem kechokim along, abasapi, abasapo pen chenglok. Hem along, ahemphu atum, arta kedo kabuji thek atum, si pini labangso amei along kechetong ke-ong. SKP ji, lapu pelo dei. Lahenlo neli Karbi Anglong arat aphan pachini tung abang ke. Ilitum state longle, tik abang ke lake, development amen pen lake pamanghu abang ke ilitum kroikre nangji. Athema state longle ako development kelong ke ilitum itum thangta longle lake, ilitum kevirji akam lake. Lasi, ilitum state longle ako ke development ke dengte nangji. Ilitum methang chipa development de nangla. Ilitum development mepin amat, akhei abang develop lepin amat, hala development do ingjar dun tang abang ke lake itum khei kevirdetpo. Kosonlo, ilitum langdam lo nang. Rong along kedo arat atum puji jedet tahai. Non Diphu Medical College nangkim tanglo. Pini inglong session si 100 student kepon. Bang pharo student, bang pharo isi student bang arleng bang kalo kelongdun putha. Arleng atum kelongdun bang kalo kedo ave. Lahenlo. Ye apotlo pulote, itum methang state kali, itum dak cut off che chebudai ne. Itum methang state aphi le, ilitum laso medical college do pulote, nelitum dak Karbi Anglong kedo tribal atum ke, 200 a number le long ta itum doctor charli longpo, cut off ke itum government si chebunai, non itum bunai un-e, bang nai polling, lasi itum lahai, van naklo. Pini nurse training center ta arleng osomar galo charli bang do ave, ha Bihari, ha nang Upper Assam bang akhai si nangplengset, nangplengset. Ale ase ave, university arleng alo kedo. Sob lang si nangcholaplo development amen pen mali itum mane, pa. Lasi ilitum emethang state longle tik abang ke development abang itum nangne. Itum state longledetlo development itum chevan nangji. Lahenlo, itum development people nangne, itum langdamlo nang. Non de, solar project. Solar project le van ta, a revenue melo ke-enji ke. Central de enji, Assam de enji, Karbi Anglong aphan ke consider ST along nangpiang chom nangji. Di, ente, itum le state longledet aphi le ke-en pote laso poisa itum chelong tanpo. Central ason nangrap ate atum asap pinang chot ji. Di, mat mat itum poisa funding. Aphan asap itum chitu aphan pichot choji. A commission itum charbak longlunpo, nonke longle. Lahai dopik lang itum kechini nangji. Lasi lahai alam itum rat aphan pachini aphan ke, kaike ta kengkam chior lapen ke pachini akam ingtonte pachini sok lang itum ke.